grabaste? Sí, vale. Ya está grabando. La puta que lo parió. No me filmes abajo de la pollera que me vas a chaval que es un travesti. Amplíen esa parte, dice. Ay, qué hija de Decime si no es lo más grabar. concha de la lora. Yo también te grabo. Mirá, Uah. Estamos haciendo una ambición en la cara. Mirá, boludo. ¡Qué olor, boluda! Es tremendo. Playero. Pongamos las manos arriba. Una concha. Dale. La puta que lo parió. Da calorcito. Da calorcito. Ay, mirá qué lindo. Pedimos un deseo. Dale. Pongamos las manos arriba. Yo tiro mi cigarrillo. Y digo, por este día que vamos a ir a almorzar con Mirta. Con Mirta Legrand. Boluda, me voy a quemar. En cualquier momento esto se me prende. El filtro se está quemando. Sí, está re lindo. ¿A qué más? Pongo el celu, arre. Ah, boludo, las polillas no. Hay que tirar a celeste. Celeste es internable porque está re hot. No va a durar nada. Ay, vamos a quedar. ¿Qué? ¿Si arrancamos la palmera? ¡Qué boluda! Uy, no, le salió una chispa celeste. Ay, amor, ¿Te cuenta, boluda? Estamos grabando. Y no firmamos la dos. una más boluda que la otra. Yo también, mira, filmo. Arre. Ay, ya está. Se terminó. Concluyó Hagamos así tipo... Dale, pero ¿quién graba, boluda, mano? Dale, boluda. Boludo, si tiramos esto explota. Dale, boluda, hacelo. No, pero estamos mucho más... Uy, la coña.